Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. M baadiŋolu, ŋa ali kontoŋ, moo moo i too niŋ i kontoŋ kendoo la, ŋa ali bisimila koteke Kibaaroo Network, ali niŋ ali baadiŋ lem Pa Manneh. Ŋa kibaaroo tomboŋ ka bondi moo bulu, muŋ mu Bakso Jaiteh ti. Bakso is one of the people that is hard, always hard in APRC. And in currently, for NPP, Bakso ye a kaŋo cikandi always ka bula moo nooma muŋ mu Kanifing Municipal Council la mayor ti, muŋ mu Talib Bensouda ti. Bakso ye a kaŋo cikandi Talib la kuwo to, kabiriŋ a bota wo to a ye Lamin Tamba maa, muŋ ye a loŋ ko Lamin Tamba aniŋ Yaya Tamba, wolu keta moolu le ti munnu ye a loŋ ko i be looriŋ, ka a je ko ka faasaaroo ke groupoo la muŋ ye a loŋ ko i ko i ye i baŋ wo le ke niŋ Adama Barrow te kuu ke la ɲoo kaŋ. Wo groupoo la, Bakso Jaiteh ye a kaŋo cikandi. A ye kumoo fo wolu ye, walla a ye kumoo fayi i kaŋ, muŋ ye a loŋ ko m be naa duŋ na kibaaroo kono ka wo kumoolu bee sindi ali la. Kabiriŋ a bota wo to, Bakso Jaiteh fanaŋ a diyaamuta. A be diyaamu la, a be NPP moo la, a be dandala la ko, i ye foɲo i ka diyaamoo muŋ ke WhatsApp groupoolu to. Aniŋ fanaŋ i ka kumoolu muŋ fo President Barrow ye, baawo ɲaatonkoo niŋ i ye a tomboŋ, i ɲanta i ye loo i ye a faasaa ɲaa wo ɲaa. Hani a ye a tara a maŋ dii i ye, bari i si loo a fee, i si a faasaa kawoo kankaŋ. Bakso Jaiteh a be diyaamu la a la kumoo kono, a ko, niŋ a taata fo bii a ka NPP la kumoo fo, baawo saayiŋ a ye a je le ko a kunta NPP le, ɲiŋ ne ye a tinna a ka NPP la kumoo fo. Bakso a be diyaamu la, a ye allegationolu ke fanaŋ, a ye diyaamuta Talib la kuwo la ko, janniŋ Talib be stadiumoo loo la bii, muŋ ne ye a tinna kabiriŋ semboo be a bulu wo waatoo la, a maŋ stadiumoo loo? Saayiŋ janniŋ m be duŋ na kibaaroo muntuŋo kono, n si a fo ali ye ko ali ye continuer ka subscribe n na channeloo to, aniŋ fanaŋ ka n na contentolu share. Ali niŋ ali baadiŋ lem Pa Manneh, n si naa duŋ kibaaroo muumee bee kono. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. The Right Honorable Fabakary Kekendo Tombong Jatto Jatta, the mighty Green Party leader who double as the Speaker of the National Assembly of the Republic of the Gambia. The President of the Republic of the Gambia, Commander-in-Chief of the Gambia Armed Forces, the National People's Party Chairman and the Secretary General of the National People's Party, Alhaji Adama Hino Kairo Balafa Dokula Oromo Bunya Lahidi Timmandila Barrow. Bii n fintita naŋ ne puru ka diyaamu Talib Bendiŋ Ahmed Bensouda, muŋ ne ye a tinna Risino Mayor naŋ ko Talib Bendiŋ Ahmed Bensouda ɲanta a bondi la council. Talib Bendiŋ fele a be too la, ŋa a moyi ko a ka naa stadium doo le, football stadium doo le maakoyi KMC 1.5 million. Ndeysaan, n ko i ko, ŋa a miira Talib Bendiŋ ye a miira ko KMC nkoolu be sii noo la baŋ fo muŋ ne mu? Because Talib Bendiŋ Ahmed Bensouda, a maŋ dookuu le ke KMC a la ɲiŋ 5 years o bee kono. A ye kodoo bee taa, a bee boroŋ boroŋ, a ye contractŋolu dadaa to rob the council to UDP. Semboo be a la waatoo meŋ na, a maŋ stadiumoo dadaa noo ali. Saayiŋ sembentaŋ kumu maa, wo si naa stadiumoo dadaa noo, because Talib is going out. No matter it may take, we will sensitize the electorate to be aware, to know who is ready for their KMC, not Talib. Gambia diŋolu, surtout Minikambu, ŋa a fo ali ye ne Lamin Tamba ɲolu be ali filindi kaŋ ne. Lamin Tamba ɲolu maŋ lafi Foɲinkoolu la kayiroo la, i maŋ lafi Yaya Jammeh la kayiroo la, surtout m baadiŋ Joolaa. N ko, Lamin Tamba niŋ Foday Coro kana ali filindi. I ye ali niŋ Gambia diŋolu waalindi. Siniŋ soomoo, Gambia diŋolu ye naa ali juubee ɲaa doo la, meŋ ye a loŋ ko a te beteyaa la n niŋ ali bee to. We don't want that. Ntolu mu alifaalu le ti. We are well responsible. N maŋ tara kuu fuuriŋ kuu. N ko ŋa meŋ je ŋa wo je le. Gambia diŋolu, Talib Ahmed Bensouda, a ɲanta finti la banta le. Ŋa a fo a ye wuloolu ye a domo. Talib Bendiŋ Ahmed Bensouda, a ye KMC ke ɲaameŋ, m bee ŋa a loŋ. Wo le naŋ ka a ko, ɲinaŋ electionoo maŋ ke diyaamu kenseŋo ti. I be i la evidence le fintindi la, i la receiptolu, i ka meŋ fo. Ntolu be evidenceolu fintindi la, n be receiptolu fintindi la, n be a janjaŋ na social media. Fo niŋ meŋ maŋ lafi je la. Bari n be tooɲaa kese wulaŋo le fo la, n te wuliyaa fo la. Meŋ be KMC, n maŋ ɲana allow la. APRC-nkoolu, surtout KMC. KMC, under the dynamic leader of Lamin Drammeh, ali ali la musoolu konkoŋ, ali ali la fondinkeolu konkoŋ, ali ali la Council of Elders konkoŋ. President Barrow te a kaŋo dii la. Mee wo mee, a lafita a londi la. Moo wo moo be ntolu kooma, you are going to rally behind that mayor. And you have to make sure i be finti la sunkaroo kandita ɲaa wo ɲaa randiŋ, n bee ŋa finti ŋa taa raŋo to. Ŋa President Barrow kaŋo jamfandi. Because President Barrow maŋ ɲaŋ na jamfa la n daa sotiyandi. A ye n horoma le, a ye n buuɲaa. So mennu ka a fo fanaŋ ko APRC mansakundaa, saayiŋ wo le be keeriŋ. Wolu mu moo filindirilaalu le ti, wolu ka lafi le NPP-nkoolu niŋ APRC kuŋolu kalifandi ɲoo la puru President Barrow kaŋo kana sabati noo ɲiŋ bankoo kaŋ. Because the moment ntolu ŋa ɲoo fali doroŋ, they are going to maneuver. UDP be maneuver la wo le kono to survive. We should not allow that. Hani i ye dokoo le londi, meŋ buka taama noo, mumunoo meŋ buka taama, diyaamu noo, finkintoo meŋ buka i je noo, waraŋ meŋ tuloo teyita a buka a moyi. As far as President Barrow le ye a londi, n bee ɲanta agree la le, ŋa buloo dii ɲoo la, ŋa a maarii support. Ali kana personal kuwolu juubeŋ politikoo kono. Ali partiyo juubeŋ and the interest of the party leader. N ko, ali i lamoyi ɲina very well. I am very sorry ŋa ɲiŋ kumoo ɲiŋ kuntu. But ali i lamoyi Bakso la kuwo la very, very, very well. A ka diyaamu ɲaameŋ. Ali i lamoyi, this is very serious. It's a very serious thing. Ali i lamoyi. Wo dammaa le si ɲiŋ bankoo samba noo. Our able, dynamic and sincere and honest, dedicated son of this country, Adama Hino Kayro Balafa Barrow, a maŋ lafi hani duntu malaŋo faa la. Sako hadamadiŋo. A maŋ lafi duntu malaŋo faŋo la, sako hadamadiŋo. Woto, niŋ moolu ye wo president façon soto, a hamoo be muŋ ne to, Gambia diŋo bee ye a buloo dii ɲoo la. A hamoo be muŋ ne to, puru kayiroo niŋ tenkuŋo niŋ yiriwaa ye sabati noo ɲiŋ bankoo kaŋ. Woto n bee ɲanta n buloo dii la a la. Ŋa bo ɲiŋ kuntuŋ fanjuloolu nooma. Ŋa bo personal interest moolu nooma, selfish interest moolu nooma. Talib Ahmed Bensouda, a niŋ a la wolu mennu ka wow wow councils, wolu be maaɲaa meŋ na, i be tapaleyaa meŋ na, i be moolu use kaŋ meŋ na. Definitely, the sky is the limit. Ali n kana wo allow. N ko, Abukonkoolu, alitolu ye a loŋ ne, ali be ɲaama fayidulaa bala. Bari ali, hani ali la koridaa kono, ali ye ɲaamoo le fita, ali ye a ke bootoo kono, hani ali ka ali baa fayi la dumping site la, ali ka a joo le. M bee ŋa wo je jaŋ. Ɲaama wo ɲaama, hani i be la koridaa la be ɲaama fayi dulaa bala, niŋ i ye a ke bootoo kono, i bi taa fayi la, mbalitoo fayi la jee, you pay for it. Auzu billahi mina shaytani rajim. Wo kodoo bee, ali la wo bataa bee, Talib niŋ Ahmed Bensouda ye a bee kafu ɲoo ma. A ye a bee suluti, a ye a suuɲaa, a ye a suuɲaa, a ye a fayi dinkoo kono. Dinkoo doolu, wolu yelemata i taata finti UDP. Dinkoo doolu, wolu diita personal puloolu. Dinkoo doolu, maybe wolu ye wolu kii Lebanon na, puru a maabo jee. Hey, ali n kana sii noo kotenke. Ali ŋa ɲoo kanu, ŋa lafi ɲoo la. Ŋa ke baa kiliŋ faa kiliŋ ti. NPP, APRC Alliance and other parties. Ali ŋa a kata baake. I la presidentoo, i te kartoo fayi la, i ko sanji 5, a ye tara siiriŋ jee. I niŋ moolu ye ɲoo saba a la, i ye a soto. Wo moo kiliŋolu mennu maŋ a soto, i kana pili a lammayiŋ na, i be ali kuŋolu fayindi la ɲoo kaŋ, i be ali kuŋolu fandi la ɲoo kaŋ, puru danko doroŋ porobuleemoo soto ali teema. Itolu ye manuuba noo, i ye naa sii jaŋ, i ye ali hadaji, i ye naa sii jaŋ, i ka jele ali la, i ye naa sii jaŋ, i ka ali la peresidaŋo toɲo toɲo, sanji 5 kiliŋ doroŋ, i ye naa muru koteŋ i ye bankoo taa ali bulu, i ye naa ali halaki jaŋ, ali kana soŋ a la NPP. NPP nkoolu, ali ye peresidaŋ soto meŋ maŋ ke tribal president. Bari ŋa naa n na second audio. N na second audio, NPP nkoolu. Ŋa stake soto NPP le. Aduŋ ŋa right fanaŋ soto jee le saayiŋ ka diyaamu jee. Yes. Because percentage doo be m bulu jee le. Percentage ba. Bari NPP, i la leader, hani a ye muŋ ne ke, i maarii maŋ lafi a la. Hani a ye muŋ ne ke, maybe a ronta le. Wo maŋ jali keleŋ keleŋ naŋ peleŋ peleŋ na forumolu to. Kabiriŋ i laata moo la, i ye a tambindi, i ka a la miiroo, a la idea, wo le be a tinna ite la interest mu feŋ wo feŋ ti, a be wo le surface la. Woto, leadership meŋ be, presidentoo meŋ be konoto, aniŋ ntolu mennu be banta, ate ka meŋ moyi, ntolu buka wo moyi. A ka meŋ je, ntolu buka wo je. Moo wuli wuliroo leŋ ye i ka i joo mansakundaa kono muŋ ne la? Presidentoo tuloo, a ɲaa, i ka i joo wo le la. Every day, wolu ɲanta report la le meŋ be keriŋ ɲiŋ bankoo kaŋ. Woto, niŋ presidentoo siita, a niŋ a la National Executive Committee ye moo morondiŋ tomboŋ. Dukare, Dukare, m be ali daaniŋ. Ali kana wo moo je, ali kana jikoo je. Ali meŋ je wo le mu ɲiŋ ti ko, ali jawolu be meŋ kuwo to wo le mu ɲiŋ ti ko, ka ali fandi wo maarii la, doolu ye lafi a la, puru danko doroŋ ko voters turn out a poor as far as the election is concerned. Itolu ye manuuba, i ye naa sii council, i lafita feŋ wo feŋ ke la ali la, i ye a ke ali la. Bari fo Bakso, a ka diyaamu ɲaameŋ na, a ka i lamoyi a faŋo la le ba? Nte maŋ a loŋ fo n ka ɲiŋ lamoyi ɲaameŋ na, ali ka Bakso lamoyi wo le ɲaama. These people have no interest for our country, not at all. Ali i lamoyi Bakso la very, very well. Ali i lamoyi a la. Because development o, niŋ a be duŋ na every ward, a ka tambi through your councillors, ka taa through chairmans, ka taa mansakundaa baa. Woto, niŋ ali lafita, ali sawoo ye ke ali ye. Niŋ ali lafita, ali ye kayiroo soto ali la regionolu kaŋ. Niŋ ali lafita, ali ye ɲaato taa soto ali la regionolu kaŋ. Ali la councilolu niŋ mayorolu, from President Adama Kino Kayiroo Balafa Barrow, aniŋ a la alliance partnersolu, ŋa i winindi. APRC, NPP, juloo bula baa la, baa bula juloo la. A bee kiliŋ. A bee kiliŋ. Kiliŋ in the sense ne, i la ideasolu, i la miirali ɲaa, i la kayiroo sabatindi ɲaa, i la bankoo development ɲaa, a bee mu miirali kiliŋo le ti. Wo le ye a tinna n ka a fo juloo bula baa la, baa bula juloo, a bee kiliŋ. Bari moo wo moo niŋ a la patiyoo be looriŋ a la own side. Woto, niŋ wo be keriŋ, ali ŋa konnanteyaa bondi ɲoo kaŋ. Ali ŋa haasidiyaa bula ɲoo kaŋ. Ali ŋa kuma bee fo landi. Ŋa patiyoo la interest je, ŋa President Barrow la interest je. Wo dammaa le si a tinna noo President Barrow lafita bankoo develop la ɲaameŋ, a ye a developndi wo ɲaama. Woto, KMC, KMC, diyaamu meseŋo ali a bula. West Coast, ali diyaamu meseŋo bula. M be a fo la Sirifo Sonko, m be a fo la Modo, m be a fo la teŋ, m be a fo la teŋ. National Executive maŋ decision kiliŋ taa West Coast kono. Woto, ali ŋa mandu n diyaamu ɲaalu to, n fo kumoolu to, n ke kuwolu to. Sirifo Sonko de, a ye dookuwo meŋ ke West Coast, billahi wallahi tallahi, Talib maŋ a koota ke in KMC. Sirifo Sonko, n fanaŋ ŋa wo seedeyaa. Because Brikama dammaa, a la facelift le. Daa wo daa, jiyo ka loo jee, kuwo ka ke jee, a siloo be dookuu. Aduŋ ŋa marséwolu je le, Sheriffo Sonko la time, a ye buŋolu mennu loo. Talib, ali a fo a ye kiliŋ fo n ye. A ye buŋolu mennu loo, a ye marséwo mennu loo, a ye mennu dataa, ali a fo a ye. Kaatu Latrikunda marséwo Yankuba Koli le. Ɲiŋ KMC buildingo meŋ be jee, Yankuba Koli. Ali a ɲininkaa, ali a fo a ye, a ye witness bondi. Hey, n baadiŋolu, n te ɲoo neenee noo la. N te nendiyaa taamandi noo la ɲiŋ kuwo to saayiŋ. Bankoo moolu kuninta le. Wolu te kuniŋ na, i ye a fo ko i be siinoo la. I la wuurubaa bee empty barrel. I maŋ feŋ ke, i lafita i faŋ ke la ko i ye feŋ ne ke. Aduŋ mennu fanaŋ be bulariŋ i nooma, wolu doolu fanaŋ faŋo maŋ a loŋ ko Salif maŋ feŋ ke. Talib Ahmed Bensouda maŋ feŋ ke. Wo le ye m bataandi. Bari saayiŋ Gambianoolu are going to be aware. Ntolu ŋa feŋ ferendiŋ fo ali ye, m be tooɲaa kese wuleŋo le fo la ali ye. Woto, Gambia diŋolu, Operation Rohey Pele Pele Tapale Law to be out. No, this guy is crazy. As far as Banjul is concerned. Operation Talibinding Ahmed Bensouda should be out as far as KMC is concerned. Operation councillors mennu ye a loŋ ko i be pele pele la KMC, a bee ɲanta wipe out la. Ka a yitandi i la ko, hey, Gambia diŋolu kuninta le. Gambia diŋolu be yiriwaa kuwo la. Gambia diŋolu maŋ tara fitina kuwo to. Gambia diŋolu maŋ tara witch hunt kuwo to. Gambia diŋolu maŋ tara i ka meŋ fo daa to, aniŋ i kebaaroo, whenever you are governing, i maŋ ke kiliŋ ti. Gambians are not ready to welcome those people. This is why NPP alliance with the mighty APRC. Let's shake hands. Let's be with each other. Let's compromise. Even though compromise na ideal maŋ ke kiliŋ ti, bari ali ŋa compromise for the interest of the party leader and the secretary general and the mighty NPP la party leader and the Right Honorable Fabakary Kekendo Tombong Jato Jallow, the mighty leader for the Green Party. Ŋa compromise baŋ, ŋa kuwolu dii ɲoo la baŋ, ŋa ŋaniyolu yele ɲoo ye baŋ, ŋa lafi ɲoo la baŋ, ŋa ɲoo kanu ɲoo la baŋ. Billahi, niŋ ŋa a ke, the sky is the limit. Niŋ ŋa a ke, ali hamenkoo mu meŋ ti mansakundaa kono, ali be wo le soto la jee. Ali ali la presidentoo haaɲindi. Mansa, i ka a haaɲindi le, a faŋo ye a loŋ ko loolaalu be n kooma le, a faŋo ye a loŋ ko wo loolaalu, they are ready. Niŋ i ye feŋ wo feŋ fo, a be wo le ke la. Ali a haaɲindi. Ali a haaɲindi. Woto ŋa moo bee tentu, ŋa ali jayi. Ŋa ali tentu, ŋa ali jayi. Yes. Kunuŋ, definitely, I have seen Bakoteh meeting, I have seen KMC meeting in Tallinding. Ŋa kuwolu je le. It happened. The mighty, young, talented, intelligent, who is Alhaji Bakary Badjie. Moo ye horomoo soto, a ye buuɲaa soto, a lafita a la bankoo la. You just see Bakary meŋ ye a loŋ kabiriŋ 100 years, the same Bakary i ka wo dammaa le je everywhere niŋ i niŋ a meet. But if happen NPP come up with Bakary, I think this young man who is an action-oriented young man, active operation, slow in work, but dangerous in operation and development. The young, talented, intelligent, very humble, Like, seriously? very down to earth. If happens to be in this KMC, billahi wallahi tallahi, Gambian will know. This guy, a maŋ kodoo loŋ. Ɲiŋ Bakary Badjie maŋ kodoo faŋo loŋ. Ɲiŋ ye meŋ loŋ, wo le mu dookuwo, a la contribution towards the country, a la contribution towards the human being. Ɲiŋ ye wo le loŋ. Therefore, no matter it may take, if NPP happen to come with Bakary Koroma Bunya Badjie, the sky is the limit. Woto, ŋa moo bee tentu, ŋa ali jayi. Moo wo moo be maakaŋ wo maakaŋ na, NPP, APRC, other alliance partners, ŋa ali bee tentu, ŋa duwaa ali ye. Bari moo doolu fo de, wolu maŋ tara feŋ daa to de. Fitina bondi leŋ, tribalism diyaamoo, ka security kuŋolu fadi ɲoo la, to make sure peace cannot reign, talking about Ousmane Sonko issue in Senegal. Wow, this is Gambia. We are discussing about Gambia. Let's talk about Gambia. Gambia, we have eligible, dedicated, honest, sincere, humble, dynamic young person, Alhaji Adama Hino Kairo Balafa Dokula Orma Bunya Lahidi Te Mandela Barrow. So why are we not discussing about a way forward to develop this country as quickly as 1 million kilometer per second? Ala baraka baake. Sorry, actually, I just want to put something to Gambians. N maŋ a fo ali ye miira, ali ye moyi Bakso ye muŋ fo baŋ. Bakso Jaiteh, after all what Bakary Badjie ye muŋ suuɲaa from Gambians, Bakary Badjie niŋ a la musoo ye muŋ bee suuɲaa Gambia diŋolu buloo kono, Bakso Jaiteh ko wo maŋ kodoo loŋ, wo maŋ a loŋ muŋ ne tapaleeyaa ti. That means ko niŋ i ye KMC dii a la, a be KMC rule la as it's supposed to be. I ye a miira Bakso le ɲaamaata baŋ fo moolu ka i lamoyi a la wolu le ɲaamaata? Look, this is very, very serious. Is Bakso talking to himself or he is talking to people that he think is listening to him? Yeah. Bakary Badjie ye ɲiŋ tiɲaaroo muŋ bee ke ɲiŋ bankoo kaŋ jaŋ a niŋ a la musoo, a ye ŋayiboo muŋ bee laa faŋo kaŋ jaŋ a niŋ a la musoo. If I were Bakary Badjie, moo 15 be siiriŋ daamiŋ to, nte futa la jee sakantuma ka a fo ko n ka naa campaign o puru ka palaasoo ɲini, puru ka banku diŋolu ɲaatonkayaa. Ite, how many years has Bakary Badjie spent in, a too duŋ faŋ, youth and sports minister? A la fondinkeeyaa be daamiŋ to, a la naa wo koto, a ye muŋ ne ke jee? Niŋ a maŋ ke ka taa ka per diemoo ɲini, a niŋ a la musoo, ka bondi koteke ka kata, i ye domandiŋo muŋ fanaŋ be youth and sport ministry, i ye a bee le suuɲaa. Ntelu la sports be looriŋ ɲaadii le saayiŋ, ntelu bee mu fondinkewolu le ti? Now our official games are played in our neighboring country, Senegal. Je, Bakary Badjie maŋ feŋ miira, a ka taa KMC mayoralship, a ka taa wo le ɲini koteke. Je, Bakso Jaiteh fanaŋ ye naa naŋ, a ka diyaamu Gambia diŋolu le puru i ye a laa ko Bakary Badjie mu moo kendoo le ti, a buka suuɲaaroo ke. A maŋ soola bankoo diŋolu la feŋ. A je ko ntelu minnu ye a loŋ ko n be siiriŋ n faŋolu ɲaa koto jaŋ, Bakary Badjie maŋ n na kodoo suuɲaa. Bakary Badjie niŋ a la musoo, aniŋ moo doolu minnu ye a loŋ ko i be laariŋ kaŋ, i ye kodi jamaa baa le suuɲaa Gambia diŋolu bulu. Less than a year, few months ago. Fo ɲinnu i ye a miira Gambia diŋolu ɲaalu le maata? We will not exchange ourselves to anybody. Ali tara ye tara jee, just be speaking, just be ranting on social media. Ali ye tara jee tilimbaliyaa fo la. Ali ye a miira moolu ɲaalu maata, ntelu kuu te ntelu la. Let's just get there and see what will happen. N be ali tentu la, n baa, Ala baraka.